ifumbire y'akarorero kugira ngo turonke umwimbu nk'uyu ushimishije. Sagaseseshwarumuri biragaragara biraboneka, hari ibintu bimwe bimwe vyaje bidusahiriza na cyane cyane ugadushobora kuronka umwimbu ufise intete nk'izi, umwimbu wikwije. Ukuvuga aho ndavuga iyo itera rigeze twashoboye kwesha amase y'ikirundi. Nubwo twakoresheje amase y'ikirundi twarakoresheje ifumbire ya fomi, twarayikoresheje ku rugero rukwiye, ari naco dushobora kuba dufitiye icizere yuko kugira ngo uyu mwimbu ube umeze uku harimo uruhara runini ifumbire yo bwoko bwa fomi. Nk'umufundi asanzwe akurikiranira hagufi ibino bintu, ifumbire ya fomi nabonye cyane ko idashobora gutitura isi ndimwa, kuko iyo dukoresha ifumbire ya fomi mu kinogo uretse ko ivyunyunyu biza gufasha igiterwa vyiyongereye, iyo uri kuraba mu isemo canke uri kufurura hampande y'ikigori canke hampande y'ikindi giterwa, urabona ibindi binyabuzima bishobora kubandanya bibana n'ico giterwa. Aho bitandukanye n'ifumbire yo mu misi iheze, ibinyabuzima vyinshi birashobora gupfa kubera ko ijya fumbire irimo ubukariye, isanzwe irimo ubukariye. Ifumbire ya fomi ikindi isanzwe irimo amase, ari naco igifasha cyane, ugasanga igiterwa kimagita ubuzima bwiza, igiterwa usanga cirabura. Kandi ifumbire ya fomi tugerageje kuraba iraramba mu kuzimu. Ifumbire fomi irafisa akarusho. Nitegereje kera tugikoresha amase yonyene, ntivyakunda ko ushobora gushika ku mwimbu utomoye, kuko ajya amase yarakora akagira igihe ho yagira nte ho hahera. Ariko urabona ko ubu ingere tuza turayishirako, turaza turashe ku biringo, hageze igihe kinaka ucushirako igitego kikabandanya kironka vya vyunyunyu gikeneye. Rero akarusho karahari, kuko kera ahantu washobora kurima ugakura nk'ibiro 100, ugakoresheje neza uraronka ibiro 400, 300 kuri iyo fumbire. Rero urumva ko bifise akarusho. Turavye umurimo ukusa biraboneka ko wafumbiwe neza bikwirikije amategeko uko bisanzwe bisabwa. Rero mu gutera ibiharage nk'uko bizwi muri rusangi dukoresha amase y'ikirundi kuko ni ngombwa. Rero mugerageje kuraba nibaza yuko ubu mu Burundi bizwi yuko dukoresha ifumbire y'ikizungu fomi, hama mu itera ry'ibiharage niho dukoresha fomi imbura. Niyo dukoresha ducanze n'amase n'ifumbire y'ikirundi. Nico gituma rero mubona nko ngaha ugerageje kuraba ingene umurimo usa, urabona yuko wafumbiwe ku rugero rushimishije. Uravye amababi ukaraba aho bigeze, ukaraba imikereri iriko, murabona yuko byafumbiwe neza. Ariko rero hambavu yo gufumbira hajya n'imbuto nayo n'ikindi kintu. Urabona urashobora gufumbira mu ugasanga uri kukoresha wateye imbuto igwaye canke imaze igihe irimwo akenshi, nahone ufumbiye nta mwimbu ushobora kuronka nk'uwateye imbuto igifise inguvu. Ibintu bituma umwimbu uboneka ni byinshi, harimo uko gufumbira, harimo gutera imbuto irobanuye, hakabamwo n'ukuntu ikirere kiba citwaye. ifumbire y'akarorero.